Nabi neukheun, meunyoe ureuëng nyang meurumpok mamèh iman, nyan göt akai geuh. Nyan dumpeue ju gobnyan hana beuban. Meunyoe adeuh nama untuk meutamah amai, nyoe gobnyan teutap geupeubuet. Pakon meunan? Kareuna geutanyoe, kareuna ureuëng nyan juga geutanyoe tameudoa beumeunan. Tathèe soe droe teuh. Tatusoe soe droe teuh, tatusoe soe Allah. Man soe Allah? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah adalah Tuhan geutanyoe yang telah menciptakan kita manusia laki dan perempuan. Allah setelah menciptakan manusia, Allah menciptakan hidup dan mati. Nyang malam nyoe tanyoe udép, kadang siat teuk maté teuh. Meunyoe na tanyong lé geutanyoe, kenapa ada kehidupan, kenapa ada kematian? Ini bukan perubahan alam, ciptaan Allah. Neucipta lé Allah ladôm udép, ladôm maté. Neucipta lé Allah ladôm kaya, ladôm gasien. Geucipta lé Allah Taala, neupeuna lé Allah Taala ladôm leumoh, ladôm teuga. Neupeuna lé Allah Taala ladôm susah, ladôm seunang. Neupeuna lé Allah Taala ladôm yatim, ladôm hana yatim. Neupeuna lé Allah Taala dalam dunia nyoe ladôm yatim, ladôm mutui. Neupeuna lé Allah Taala ada orang hebat, ada orang yang berpangkat sederhana. Na raja, na rakyat, na pejabat, dan na anggota bawahan. Pakon lagèe nyoe na bak Allah? Keupeue geupeuna nyoe lé Allah? Geuikhtilaf warna, geuikhtilaf kehidupan. Jawabannya juga geujok lé Allah. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kamu bisa berlomba untuk berbuat amal yang lebih baik. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya kamu berusaha, supaya di antara kamu memikirkan, supaya di antara kamu selalu memeriksakan. Peue taperiksa? "Ayyukum ahsanu amala." Semoga di antara kamu akan mendapatkan amal yang paling baik di sisi Allah. Dan juga geutanyoe bak malam nyoe. Nyoe lagèe tapeubuet malam nyoe, nyoe bèk lé treun glah. Nyoe malam nyoe ka meurigot tapeubuet, ka meuhi sempurna siangén. Hai peue ka meuhi sempurna dari malam-malam nyang ka u likot. Dan pakat meuseudeukah nyan kon peurintah Teungku, peurintah Allah. Nyan lagèe droeneuh kalon bunoe nyan lôn peuleumah, malam nyoe peue na lôn buhue sumbangan peue hana, hana kuhue. Malam nyoe hana tahue jalai. Beugöt, kok dit that meurumpok péng dit that ureueng. Malèe ureueng droeneuh nyan malèe lôn. Ha, baik beurai gampông droe gabi, gampông syara gabi ya. 300 ribèe meurumpok péng. Nyan gampông laén 3 juta, 4 juta meurumpok di malam. Keu BMU. Nyan lagèe nyan pergerakan kehidupan dalam dunia nyoe. Lôn peuleumah ata nyan. Dan nyan kon ata lôn. Ata nyoe peuleumah lé ayah tho. Di ayah juga kon ata droeneuh. Ata nyang neupahami daripada perintah-perintah agama nyang ka lheueh tatanyong bak gurèe-gurèe tanyoe. Beudôh tanyoe peubuet. Man pakon hana neuhue jalai malam nyoe biya meunoe mantong. Meutahue malam nyoe kadang hana persiapan nyoe. Geupeusapat lé gurèe mantong deungon beuet. Nyan neumé beujai. Kana tempo, pajan beuet nyoe? Malam Minggu nyoe, malam nyoe malam Selasa, Rabu, Khamèh, Jumat, Sabtu, Minggu. Selasa. Malam Selasa nyoe. Beutôi. Rabu, Khamèh, Jumat, Sabtu, malam Minggu. Neumé 50 ribèe saboh. Hana péng siuroe ribèe. Hai. Nah. Nyang beutôi neujaweueb bèk neupeugah ho. Kon, meunyo na neupeugah na, meunyo na neupeugah na. Kon meunoe, ék na keukayaan siuroe 10 ribèe? Na. Kon na nyang na, na nyang hana kadang. Na ureueng gasien inoe di gampông Pangwa nyoe, trok beu 10 ribèe hana péng sajan. Hana na péng kah? Na, neukeubah singoh 10 ribèe, malam singoh 10 ribèe, malam Minggu neupeuteubiet 50 ribèe. Padum droe ureueng nyang lôn deungoe 300, takali 50, kok jai péng. Watèe ka lheueh meupeusapa nyan rot kon keu lôn. Kadang-kadang nyan péng nyan nyoe ureueng nyoe nyang pat jihing, di Masjid Ring Barosa, uroe Jumat tapeuduek céléng BMU. Nyoe reuncana taneuk peugöt rumoh saboh treuk, pat nyang na peue keu inoe ataupun di Meureudu ataupun barangkapat pokok jih daerah sagoe nyoe. Ha, daerah nyoe. Tangieng saboh rumoh nyang beutôi-beutôi payah tapeugöt, meunyo lagèe ujeuen bunoe kon, tho ureueng nyang teungoh klik lam malam nyoe. Nyoe malam nyoe na ureueng nyang teungoh geumo. Pakon geumo? Oh, nyang geungieng rumoh geutilih. Aneuk geusakét geupeuéh hana geuteupat. Alangkah cukup sedih kehidupan umat Nabi Muhammad. Malèe ateueh. Tanyoe tapeugah droe umat Muhammad, meunyoe hana tapeubuet sapeue keu umat Nabi Muhammad. Rasulullah sampai ngon wafeuet geuh hana geupeugét rumoh droe geuh. Kan hana péng keu Nabi. Ureuëng paleng kaya bak masa Rasulullah, Rasulullah nyang paleng kaya. Pakon? Jatah Nabi beurangkadub meurumpok dalam prang, jatah Nabi seupeurlimong. Meunyoe meurumpok rampasan bak prang 100 juta, nyan ata jatah Nabi 20 juta. Ureuëng laén bagi baju-baju teupeu. Nabi langsong saboh tumpok lheueh bagi limong, saboh tumpok cok keu Rasulullah. Tapi Nabi hana geucok keu droe ngon siribée rupiah. Oh, geumé péng nyan geupareksa ureuëng-ureuëng nyang ka syahid. Geubileueng teuntra geulang ka syahid. Padum droe ureuëng syahid? Na ureuëng syahid meuseu seukian droe. Geutanyong lé Rasulullah, geuyue data mandum. Rasulullah panglima prang na tanggong jaweueb. Kon lagée awak nyoe muprang, soe meuté-meuté nan, soe syahid-syahid, soe jahum-jahum. Miet pike dah. Soe awak nyoe, soe-soe ureuëng soe. Pat ada soe ureuëng ramé-ramé. Rasulullah geutanyong, "Nyan nyang meuninggai nyan, iji kiban keuadaan keuluwarga?" "Iji, ya Rasulullah, na peurumoh ih. Ji até jak muprang, nyang kamoe teupeue ureuëng nyoe gobnyan na peurumoh geuh. Na aneuëk geuh rumoh limong boh. Nyoe gobnyan ka syahid, na aneuëk yatim geuh rumoh. Na aneuëk yatim limong droe, peurumoh geuh sidroe." Geukira-kira lé Rasulullah, geucok péng daripada rampasan prang nyan ata jatah droe geuh. Neucok i Nabi seukian juta meuseu, seukian dinar, geujok bak sahabat, jak intat saat tanyoe rumoh aneuëk yatim pulan. Ban geukalon jeunazah nyan, nyoe pat gampông, i gampông pulan, ya Rasulullah. Gobnyan sigohlom syahid geuh na geujak meureukat, geubeurangkat jak muprang. Na keuluwarga geuh, na neupeugah. Kiban keuluwarga gobnyan, padum droe keuluwarga? Mak geuh sidroe, ya Rasulullah. Ayah geuh sidroe. Adék geuh na dua lhée droe i rumoh. Gobnyan gohlom geumeukawen mantong lajang geuh, tapi mak gobnyan, ayah gobnyan ureuëng gasien. Adék-adék gobnyan dalam keuadaan miskin. Biasa barokon sigohlom gobnyan geujak muprang lagée syahid, sigohlom syahid uroe nyoe, nyan gobnyan mita péng até uroe untuk geubi nafakah keu keuluwarga. Brok rhueng mata keu Rasulullah. Geucok lom lé Rasulullah, cok nyoe pat jak intat keu keuluwarga jih. Nabi keudroe geuh hana tinggai.